Dwi'n byw mewn fflat un uchel, reit ar y seithfed llawr, mewn dinas hynod brysur llawn adeiladau mawr. Ond llynedd es ar wyliau i bentre Glan y Môr, ac yno roedd byd natur yn canu fel un côr. Roedd tonnau'r môr fel llewpart yn rhuo ewin gwyn, gan wlychu'r creigiau'n socian a rheini'n sbio'n syn. Y tywod dan fy modiau a ganai alaw braf, fel rhywun yn chwibianu wrth chwarae yn yr haf. Y gwymon oedd yn gwichian wrth lithro tua'r lan fel 1,000 o lygad bychain yn gweiddi am eu mam. Gwylanod oedd yn sgrechian fel gwrachod blin a chas, eu lleisiau'n llenwi'r awyr wrth iddynt fynd ar ras. A sŵn y plant yn chwerthin wrth fwyta hufen iâ. Nawr dyna'r sŵn hyfrytaf a glywais trwy yr haf.